үнүп кээп турар, өске чылынга каржыланып болур чылдар, каржы удурланып болур чылдар дээрге болза пар чылы, чылан чылы, чылдыг кижилерге хамааржыр, дагаа чылдыг кижилерге хамааржыр, бо дээрге удурланышкак чыл эдилгезин, яалбан ном, эден-ном чылдарга кылдырып тур ужурлуг. Чылдың шынар байдалы салгазыннары-биле болушкак ам-даа бо ажыл-агыйның база кешпилге чараш буян-кежиктери дээрге болза, харын чыл дыка элбекшилдиг. Чыл элбекшилдиг дээрге-ле кижилерниң ажыл-агыйда болза кешпилгези-даа, ажыл-агыйны болза эгелээшкини-даа, ажыл-агыйны болза харын эки быжыглалы-даа, бо чүвелер болза очу эки хамаарылгалыг чыл. Ынчангаштың болза, чонум, ол дорбайн, шупту чүвени болза эгелеп кылып, шупту чүвени болза бодуңарга доктаадып, ам-даа ажыл-агыйывыска кешпилгелиг, ажы-төлүвүс кончуг чараш эртем-билигниң чараш бижиктерин холдарыңарга кодан каътчазынче кээп тудуп алгаш, кодан каътчаңарже кээп турар кылдыр шак ындыг чедимчелиг, элбекшилдиг чыл. Чылдың шынар байдалы-биле болза харын арай төрешкеш, чедир-даа чугаалавайн бар болган. Бичии билдинмейн баар чүве болза, чоокшулап чедип келгеш, меңээ-даа болза, кээш катап база айтырып ап болур силер, ажырбас. Силерге чылдың буяны-биле болза элбекшилдиг чылга йөрээл. Оран-таңдыларымның кежии доктаазын, оът-көзүңерге буян доктаазын, ажы-төлүңерниң оруу буян-кежиктиг, ак-оруктуг чорзун. Аал-малыңар бай-чараш өзүп турзун. Буян-кежик доктаазын, өшээ, курай-курай, чонум. Курай. Курай, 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 курай. Курай. Чаш төлдерниң дээш, 9 харлыг, 5 харлыг дээш чылы кирип тур, 13 харның чылы кирип тур, бичии уругларга болза кам-калгалды албан эдилээр, эдиледип, улуг номналга-даа олуртуп, улуг хам баштарга-даа чалалга кам-калгалдарны кылдыртып аар болзуңарза, кончуг артык эвес. Ол дээрге болза чаш кижини болза бодуңарга сагыш-сеткилиңерге чиик, оглум, уруум. Также были внимательны и обязательно сходили, сделали свои очищения. Зелёные мелги, которые есть, будет очень хорошо. Открыты дороги, будет светлый путь. Но не зазнавайтесь, тоже себя аккуратно держите. И вообще старайтесь меньше употреблять в этом году алкоголя и всяких дурманящих веществ. Это очень важно. Год у нас будет весна затяжная, весна затяжная, и потом придёт лето горячее, жаркое. И так как год мыши, мы, как наши, мы же знаем, кто такие мыши, как они всегда запасаются зёрнами всеми, всегда у них в закромах всё есть. Вот это вот год сытости, поэтому плодородия, и поэтому кто земледелием занимается, садит огороды, запасайтесь на будущий год, чтобы у вас закрома были заполнены. Вот запасайтесь таким образом. Растения расти будут хорошо, да? Плодородным у нас год будет. А грозы будут, и ещё очень важно, чтобы где на горах вы бываете, во время грозы, вот это же тоже металл, да? Гром, молния, чтобы близко сильно к камням вот какие-то празднования, вот такое веселение, так музыка, ду-ду-ду-ду-ду, не надо так делать. Я своими словами говорю, но смысл это тот же самый. Вот. С уважением относитесь к нашей матери земле, к нашей природе, с уважением относитесь к нашим водам. Вода в этом году будет иметь большую силу. Друг друга уважали. Курай, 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 курай. Хей, хей, хей.